mayam saube ade atai da lai kar ne habi ki aki belai bani na khoi gi kaibungi hana kaifam maba asirasu lambi thingjare khoi ko ka thangla chapi ho halo lano khoi lambi thingjare lakpe aroi maram maduna halo ngasi numi chupa ma ngarang degi sing chawra aga sorok kaya thoma ga lai bani sorok te gari thaur ga sana be gi darkar kasu laite asi ana chapna darkar amani aduga sorok te gari thaur ga kocha chat laga laigina hai bi kem darkar laite ai khoi na chalo ba mafam kaya karasu thinga ga lai bani ai khoi khong na halaga gari mafam madro hundo ma ga lakpa ya bagi tanja pho ko theng rakra bani aduna ai khoi kai bung sita ngai re asum hain khoi kaya gari kaya chahal lakpa dagi ngasi asugum lambi asi kana go mam hobi yeng bidan lai re basi faijalo yare thamo faijalo yare adu me thamo asai lai rai ke amdi khoi gi turel asi sorok te gi foot ani ahum hena wang na chela bani na hani kai phama pa asi amne danger ni maramaduna khoi lambi thingjare kanagumba xyz kaibung sana civil rek mapa samge haina khanba yawi bata ragadi pau pibi khro khoi lambi thingjare lakpirano haina khoi sing ayau khre maramaduna ising foot kaya adagi lambi sorok asin khairak pa yabagi aki balai bana khoi gari chadok jachin tawriba ngasi gi numi chupa mai khoi yengine yengmani adobo hojikti makhata ba chathalaroi ai khoi gi maroina taton khomei saure aduna mayam sabar tawbiu asomde ama thajali mathang adum thingre ba lambi se tingoro asomdagi thingbiro ra khoi sir thinge chalalo dan ab to khoi na sang khom chu chala lagya ba ya dia ba khong hota ya ba dagi rong jau ya jau ni men to jau ngom da lai andati heng lai me ba aduna ango ao chala loi ba am chala loi de ai na tau ke loi na luang ka bai bon na ngam pari ro chala loi bai na chala loi bai na Hello guys. Oh, udah malam sih. Malam jarang.